Sekarang orang kan kalau apa namanya, kalau marah dengan orang lain dan geram-geram tuh, mesti keluar BABI. Pada hayawan itu, kita ini diperintahkan untuk belajar daripada sifat yang ada pada binatang. Allah ketika memberikan perumpamaan ulaika kal an'ami bal hum adall, mereka itu umpama binatang ternak atau lebih hina daripada binatang ternak. Maksudnya bukan kambing itu hina, onta itu hina, lembu itu hina. Kalau semua hina, kenapa dimakan? Sikap, sifat. Itu sifat pada binatang ternak: makan, tidur, minum, syahwat. Makan, tidur, minum, syahwat. Kamu jangan seperti itu. Al-Imam Al-Ghazali mengupas dalam kitabnya, membahaskan kitab tentang sikap manusia. Ada manusia punya sikap seperti binatang buas, harimau. Pada sifatnya suka terkam orang. Kalau harimau suka mangsa buruannya, ganas. Katanya ada manusia punya sifat seperti itu. Ada sifat seperti babi, makan tak berhenti-berhenti. Yang dibahas itu sifat. Adapun makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala dicipta oleh Allah, kita mesti melihat keajaiban ciptaan Allah hatta pada semua binatang. Bolehkah kita bunuh? Iyalah, kalau binatang itu berbahaya takkan kita nak bunuh. Hukum bunuh kalau berbahaya lain cerita. Tapi memandang rendah pada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak. Nah, surat yang berikutnya namanya surat Al-Jathiyah. Al-Jathiyah artinya orang yang berdiri di atas lututnya. Gambaran nanti di hari kiamat orang berjalan dalam keadaan risau dan takut dan tunduk berjalan di atas lututnya. Wajad ummatun wahya jathiyah. Datanglah sebuah umat nanti di hari kiamat wahya jathiyah. Jathiyah maksudnya berjalan di atas lututnya. Maka diberi nama surat itu dengan surat Al-Jathiyah. Dalam surat itu ada firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma yuhlikuna illa ad-dahru." Tiadalah yang membinasakan kami kecuali masa. Kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman, anak-anak Adam ini mencaci masa, sementara aku itu adalah masa. Berada dalam genggamanku segala sesuatu. Akulah yang membolak-balikkan malam dan siang. Yakni orang-orang dahulu bila berlaku musibah di waktu siang, maka yang dimaki siang. Bila berlaku musibah di waktu malam, yang dicerca malam. Bila berlaku masalah di sebuah tempat, tempat tu dimaki. Manusia pula. Atau bila berlaku satu masalah, yang pernah berlaku satu masalah di sini, diingati dan dimaki-maki itu tempat tersebut. Yani bila berlaku musibah di situ, maka tempat itu selalu dicaci, walaupun orang yang sudah terkena musibah di situ sudah tidak ada, tapi tempat itu dimaki. Kata baginda Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah berfirman, anak Adam mencaci masa. Sementara masa itu adalah aku. Maksudnya aku ini adalah masa. Apa maksudnya aku? Yani Allah Subhanahu wa ta'ala adalah masa. Maksudnya Allah yang menciptakan masa. Jadi jangan kamu maki siang karena itu ciptaan Allah. Jangan kamu maki malam karena itu ciptaan Allah. Kamu jangan maki tempat yang berlaku sesuatu yang kamu tak suka karena tempat itu menciptakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berlaku kepada kamu daripada hal-hal yang kamu tak suka, tengoklah itu pada diri kamu. Adakah itu karena kesalahan kamu sehingga ia menjadi hukuman, atau itu sebagai ketentuan qada dan qadar yang patut diterima? Faham tuh? Macam orang tak suka number 13. Atau number 4. 4 ini tak elok. Faham tuh? Yang ciptakan 4 itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada itu dulu orang cerita berkaitan dengan Rabu, hari Rabu Kasan, Rabu Kasan. Ini balak turun ini.
Faham Tom? Katanya semua yang menciptakan hari, masa, bulan, tempat adalah Allah Subhanahu wa taala. Faham Tom? Kita boleh tak maki ular? Bila sekarang orang kan kalau kalau marah dengan orang lain dan geram-geram tuh mesti keluar BABI. Faham Tom? Faham Tom? Pada hayawan itu kita ini diperintahkan untuk belajar daripada sifat yang ada pada binatang. Allah ketika memberikan perumpamaan ulaika kal an'ami bal hum adall, mereka itu umpama binatang ternak atau lebih hina daripada binatang ternak. Maksudnya bukan kambing itu hina, onta itu hina, lembu itu hina. Kalau semua hina kenapa dimakan? Sikap, sifat. Itu sifat pada binatang ternak, makan, tidur, minum, syahwat. Makan, tidur, minum, syahwat. Kamu jangan seperti itu. Diberikan perumpamaan kepada Bal'am bin Ba'ura tadi yang saya ceritakan tuh. Katanya umpama seekor anjing. In tahmilhu yalhath atau tatrukhu yalhath. Sikap kepada seekor anjing. Al-Imam Al-Ghazali mengupas dalam kitabnya, membahaskan kitab tentang sikap manusia. Ada manusia punya sikap seperti binatang buas, harimau. Pada sifatnya suka terkam orang. Kalau harimau suka mangsa buruannya, ganas. Katanya ada manusia punya sifat seperti itu. Ada sifat seperti babi, makan tak berhenti-berhenti. Ada sifat seperti anjing, yang kalau kalau mengejar tak mau berhenti. Ada sifat seperti syaitan, yang suka menyesatkan orang. Yang dibahas itu sifat. Adapun makhluknya Allah Subhanahu wa taala dicipta oleh Allah, kita mesti melihat keajaiban ciptaan Allah hatta pada semua binatang. Boleh ke kita bunuh? Iyalah, kalau binatang itu berbahaya takkan kita nak bunuh. Hukum bunuh kalau berbahaya lain cerita. Tapi memandang rendah pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala tidak. Faham Tom? Katanya man ahabba sani'a ahabba sun'atah. Siapa orang yang suka kepada Allah yang maha membuat, maka dia pasti suka kepada buatannya. Kadang-kadang ini buatannya Allah Subhanahu wa taala itu akan teruk lah ini. Kan menyinggung kepada yang membuat itu. Coba kalau orang buat produk apa semua, buat apa sambal tak elok lah ini, kan tersinggung orang yang bikin sambal itu. Yang bikin makanan, wah tak sedap ini makanan, kan tersinggung orang yang bikin makanan itu. Yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun yang ada pada sifat yang berbahaya, tidak merendahkan bentuk ciptaan Allah, lebih daripada mengambil hikmah kenapa Allah cipta itu makhluk seperti itu. Mau itu binatang maupun apapun juga. Oleh sebab itu dalam hadis ini katakan, orang yang dia maki siang, maki malam, maki masa disebabkan masalah yang berlaku kepada dirinya pada siang, malam dan juga masa, katanya kamu tak tahu ke masa itu aku yang cipta. Bukan kamu yang cipta, kenapa kamu maki? Galwa anad dahru, saya adalah masa, berada dalam genggaman saya untuk mengubah siang dan juga malam. Faham Tom? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Walihada qal ada satu orang itu dari imam masjid, dia melihat ada seorang
keluar daripada imam itu keluar daripada rumahnya, berjumpa dengan orang sedang mabuk. Mabuk sampailah dia tersungkur, jatuh dalam keadaan setengah sedar. Mulutnya berbuih sambil menyebut Allah, Allah. Mana yang mabuk itu orang Islam juga lah. Imam tuh ambil air, pergi kasih bersih itu mulut. Orang-orang yang lalu tuh, Imam, apa hal kau nak buat dengan orang ini, hari-hari dia minum arak ini ummul khabais. yakni perbuatan yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa besar. Katanya aku tak boleh tengok dia sebut nama Allah itu mulutnya najis. Aku kasih bersih mulut tuh supaya kalimat Allah itu keluar bersih mulutnya, itu bukan daripada mulut yang najis. Faham Tom? Ini orang teruk, minum dosa besar ini, minum arak ini. Tidak dilihat sebagai makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang tak guna, yang tak boleh pakai atau kali bersihkan. Tahu apa yang berlaku? Kalau malam-malam disuruh kepada didengar oleh si imam tu, engkau telah bersihkan mulutnya ketika menyebut nama Allah, Allah bersihkan hatinya daripada berbuat maksiat. Itu orang bertaubat kepada Allah jadi ahli masjid. Berubah. Tidak merendahkan kepada sesiapa. Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni. Ketika berjumpa dan sedang makan makanan didekati oleh anjing, belah jadi dua, serahkan kepada anjing Tuhan. Katanya kalau nanti di akhirat kalau di akhirat nanti aku dapat lepas sirat, aku lebih baik daripada engkau. Tapi kalau di akhirat aku tak lepas as-sirat, engkau lebih baik daripada aku. Karena semua binatang bertukar jadi debu. Yang masuk neraka, siapa boleh tahan dalam neraka? Lebih baik jadi debu daripada masuk dalam neraka. Tidak merendahkan hatta kepada binatang itu. Kalau Sayyidina Imam Abdullah Al-Idrus mendidik anaknya, namanya Abu Bakar. Abu Bakar bin Abdullah. Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus, dia cakap sama ayahnya, wahai ayahku, saya nak pergi, nak minta izin untuk berdakwah. Katanya, ayahnya mengatakan, ya waladi, kalau kamu berjaya mendapatkan siapa orang yang lebih rendah daripada kamu akan saya izinkan pergi berdakwah. Nak pergi berdakwah, orang nak pergi berdakwah ini kan syaratnya ilmu. Mesti dia ada ilmu. Macam mana nak menyampaikan dakwah kalau tak ada ilmu? Ayahnya sudah tahu, ilmunya sudah belajar memang. Nak tahu adab, nak tahu akhlak. Karena tidak semua orang berilmu, beradab dan berakhlak. Katanya pergi cari orang lebih rendah daripada engkau, baru aku izinkan kau pergi berdakwah. Lalu pergi keluar pasar. Tengok time salat jamaah waktu zuhur kau nampak ada orang masih duduk di kedainya, orang tua. Ini orang mungkin tak solat ini. Tapi dia pikir ini orang, iya saya tak nampak dia solat tak solat. Mungkin setelah ini dia solat. Mungkin dia tak solat karena tak ada orang jaga kedainya. Mungkin ada sebab-sebab tertentu. At least paling tidak orang ini lebih dulu daripada saya lahir dan dia lebih dulu beriman, dia lebih dulu beribadah berbandingkan kepada saya. Tak jadi. Jumpa dengan orang lain. Walhasil sampailah jumpa dengan anjing. Ada anjing itu namanya kalbus suq, anjing pasar. Anjing pasar itu dia tak kacau orang, dia hanya makan-makan macam itu je lah. Kali ini anjing lebih hina daripada aku dia. Ada kalb. Kalau begitu kepada bapaknya, ingat kan kata-kata Uwais Al-Qarni. Anjing ini di hari kiamat akan jadi debu. Manusia kalau lepas as-sirat dia masuk surga, tak lepas dia masuk neraka.
Bagi tahu kepada bapaknya, Abah tak jumpa. Kata bapaknya, sekarang kau boleh pergi. Kalau jumpa tak boleh pergi dia. Sebab melihat dirinya lebih baik daripada orang lain. Diuji anaknya ketika berdakwah untuk tidak melihat diri lebih baik daripada orang yang menerima dakwah. Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana melihat sesuatu sebagai ciptaan Allah Subhanahu wa taala dengan melihat yang Maha menciptakan. Qal fil hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macam mana sikap kita dengan syaitan? Ya kan, kita kalau dengar syaitan, Allah yal'anu wa yakhrib baitu. Ya kan? Iblis laknatullah, iblis laknatullah. Dia dah dilaknat dah Allah dah. Paham tu? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau ketika orang menaiki sesuatu kemudian tergelincir jatuh, dia maki celaka syaitan katanya. Kata Nabi, kamu jangan berkata demikian. Kalau berkata demikian, syaitan makin besar. Yang dengan kata lain, syaitan makin seronok kalau dimaki. Tapi sebutlah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baru dia mengecil tu syaitan. Faham dong? Jadi melaknat makhluk yang sudah dilaknat, lah kita punya laknat menambahkan lagi laknatnya Allah Subhanahu wa taala. Illa kalau bermaksud tahdzir. Menyebut laknatullah kepada syaitan ini maksudnya tahdzir, mengingatkan kepada orang jangan ikut kepada makhluk ini dilaknat oleh Allah taala. Bukan bermaksud laknatullah ala iblis, semoga Allah menambahkan laknatnya kepada iblis. Tak guna. Bila dimasukkan tahdzir, mengingatkan kepada orang. Faham dong? Jadi kita ini berhadapan dengan dengan makhluknya Allah Subhanahu wa taala, diajar bagaimana kita bijak memilih sikap yang benar walaupun kepada makhluk-makhluk yang nampaknya secara kasar ini makhluk yang berbahaya atau makhluk yang jijik atau makhluk punya sifat yang tak elok, melihat pada sikap ya. Tapi sebagai makhluknya Allah Subhanahu wa taala adalah melihat kepada hikmah yang Allah letakkan tanpa merendahkan makhluk itu sebagai kurang menghargai akan Al-Khaliq yang menciptakan kepada makhluk tersebut. Faham dong? Wallahu taala alam bis-shawab. Ada soal? Sekarang ini orang memandang seorang bila pendakwah juga berniaga atau berbisnis. Apakah pandangan Habib terhadap perkara ini? Bagus, selagi tidak dicampur adukkan antara dakwahnya dengan bisnisnya. Artinya, tidaklah menumpang pada dakwah itu dimaksudkan bisnis. Dengan begitu dia menggunakan dakwah untuk kepentingan keduniaan. Tapi bila ia dakwah adalah satu amal, kewajiban, bisnis satu amal untuk dia mencari nafkah yang halal tanpa dia bergantung kepada dakwah yang disampaikan. Masing-masing pada tempatnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bekerja mengambil upah dengan mengembala kambing. Para sahabat Nabi itu ada yang berdakwah dan juga pada masa yang sama ada bisnis. Abdurrahman bin Auf itu jutawan yang cukup masyhur. Siti Khadijah jutawan yang masyhur. Sayyidina Abu Bakar Siddiq dia punya bisnis. Faham tak? Intinya tidak menjadikan keduniaan menjadi tujuan dengan menunggangi agama. Faham tak? Tapi bila dia bekerja, pada masa yang sama dia berdakwah, dan masing-masing dia telus tidak ada maksud pada kerjanya untuk memanfaatkan dakwahnya atau sebaliknya,
maka dalam hal ini silahkan, justru itu yang baik bagi orang itu untuk bekerja sehingga ada income sendiri dan berdakwah sebagai satu kewajiban. Nah, kalau orang-orang dahulu itu pagi berdakwah, malam pergi berniaga. Abu Hanifah itu dia kurang alimnya Abu Hanifah. Dia punya kedai jual kain. Nah. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين